Yagwemere nsije yetaga. Wow, yagwemere nsije yetaga. Yo yenyine. Bamweta ngoma nga nali kubatwereza kembaga kasulufu. Mbaniriza ku program tumusake kibumba nize ekisambira dana. It's such a very cool, beautiful Sunday morning. A day I call obandi jokuje anti Christmas, but celebrating a Christmas. That's what I take every Sunday. Ntiera ni bwembanga ayene wetiti ngeri ebyali bingemye ku byadema ku sembeza kumpini katonda from Monday to Monday ayate ku Sunday kiba kyandawulo ezira kyenkola twakuzibwanga ezirako bambu kunaza bintu ezirako bambu byolebera mbikola lwaigulo mujotuka kunchonga you just prepare to go and muwereze timu nikujo timu nambo kunwa chai no the first thing wake up bathe go for church from church ebindi byayirira. So that is how I take my beautiful Sunday. You can also kutandikira mbutufu botandika Sunday ngoli mu moyo ojako mekereza ku wiki ngoli mu moyo nti nebinaido okukuba bida kuidanga bikubenga bwakulwazi nga bigwerewe bigolwachi bijako agana nga inside your heart nga you are strong okusinga kuno olwazi. So in that way mukama akuwa mukisanga olikuona program eno tumusake kibumba nze kisambira dana eisatu kitundu de tutandika tudako mekereza didakuba 5 edokuncho ayinga right now bingi nebijokuba program eno tujja kuba mu nolumiri olunaku Bible Course Christian events. A lot of things are going to happen and right now ndikubaniriza otyame otebenkere oyetere kunaba abantu. Today our God is calling is in the house live one is ekisabda dana ngati bamweta SC Lwanga Omupeacemaker in the house yali mutri yako is on Baba TV. Yes, is here on Baba TV. One of the greatest men of God. Munsi yona era ife wanidinda tumweno biliza ino tumwetanira ino cause he's among the people bali kuzimba emijiji emito kuba idukira nti muna omujiji guline buli mujiji gulina abantu begutambula nago butimu obuliwo mutazimbe gujja kuiraku muli kuleka mukululochi. These guys have been in the industry and they are doing actually bali kuleka their own legacy. Iwoli kubona Baba TV n'abaana bali kulema okuba moldinga into what you akubango idinti wenda abazere bwe bakutamu obananga tosobola kiwa abantu bane but go back on your knees for God to lead you kubanga yatukoba yatutonda buli kiri kutambula nga ife yatutonda without any blemish nga tukaina kwida mabonda ga mama waife buli bwere wa mudulize yo nti embera no gende kupita mutyo kyendi kupita ngati wantonda nacho there people who are claiming yaja mwidwale bamkoba nti yo HIV positive ya kidema bo kidema. It will not. Why? Because your mouth has spoken. It will catch. Kubanga, we have an enemy, and the enemy we have is the devil. Yes, man of God to Sangai Baba TV program to Musake Chipumba. Baba ile wanonga bali kulinda okumogaku. Yes, he's the man in the house. Lamsaku abali kuona Baba TV. Ndi msanufuze na Diana okuba ku Baba TV. Amina. Abali tubona tusangaire musengwa mulungi ekisera kyonna ndimisi mwino okuba kumpe odino bandeta omusumba Lwanga Omupeacemaker okuva mu Peacemakers Church waira Miracle Center wansi wo musumba Kawoya Moses. Amina. Era ndoza wenda bongera okuntegeera ninze akulembera Divine Great Commission Bible Ministries. Okay. Nga erimu abasumba 56 era nga nede kanisa 56. Wow, that's great. Ninze mbakulembera mu Uganda. Omulimo gwaifu gwatuleeta walala gwakubulira njiri. Amina. Tutambula nga tubulira njiri mu bitundu byena. Tusangairo kuba tulina abasumba abatwegaita kuva mu bitundu ebyendawulo. Amina. So ninze tusangairo kubona kundoza ndi musaada mufumbo tulina omukazi mulala n'omukazi mulala mukazi kikaaki omukazi alina amabiri bana chenazwire. I have young children but what I've realized at times chetagisa espedi ojete spedi. Yes. Tulikwegesanga abana baife mususu simanyi ebyo mais ebitundu ebyekyama wabimwegesa mu bundi wabimwegesa mu bundi eri yaje okubimwegesa mundegesa jaje okutwala alowooze nti netufu
akukobye mwami mufumbo n'omukyala azaala n'abaana ti n'omukyala ng'afaanana oti niye nga mwami kubanga buti ensi wetuuse bala abandi bakozesa kigambo kya patana patana kizibu n'otegeera kyobona ntuvayo twanonola bulungi twenda tubodde kuba buti n'ennaku dino tukubabona mbu bali kwefula bapatana ate bali kumala bazaala mbu ate basala ku amabeere basala ku bire beetaaku kwegamba actually they have introduced wotegendeze bana musabira abana musabira family they have introduced certain hormones they give you a makerenda oli musada wajango developing wafuko otimukazi wamera n'amabiri nga nempulira feeling gyowulira yaki neyo so omusumba nono mwe bali kubulira kigambo twebaza n'omukyala akwikiriza okuyida kucho kuna era nasituire yakuba ati munasanga neyo yangako so omubone wa Baba TV ayenda kumana Omusumba Lwanga azalibirwewa azalibirwe bazaire ki era akuzatya twenda tusoke tumane gyosibukire. Amina. Yes. Gwe muri kubona wano yene yazalibwa nga abaana bandi bazalibwa. Amina. Era yazalibwa ku kyalo ekyena Wantale nga kyaganibwa mu muluka ogwenda bulezi mu igombole lye Balawoli nga kiri mu Kamuli district. Okay. Nazalibwa omwami nguli Elizafani Lwangwa n'omukyala Katoko Janet Lwangwa nga bona balambaire kulingi bebwika itono ena Wantale. Okay. Abona mama bange ye banzala. Okay. Enkula gy'okuzeemu mu kuva mu buto, what kind of family was it? Ntera ino okobera abantu ku family yaife. Family yaife yali nzibu. Baba ange yalina abakazi bangi. Yes. Bentamana na muwendo. Neri enkole ye. Era yazaira abaana bangi. Yes. Bota sobola kumbuza ninkobera anti baba abaana bali bameka. Lwakuba ndi nti buti tuli 19 ayi twali baana 10 ndoza nga tuli mu 50 plus. What? So family yali nene era mu family eri ngeyo okula kuba kuzibu embeera okwetusaako ebyetaago kibeerana kizibu ate kyaida nti nze omwana owokubiri mubasembayo gwandise second last born. So tekitegeza iwe n'enkula gye wakulira mu zokubona baba wange namubona kuti mukaire yali awumwire okubamu amagezi ngaawumwire emirimu gye yali musomesa aye nga musaada mukaire nnyo nga atandise n'okwegetamu ayinza olwondi bebi ngaye bw'omubona omweta dada ng'amukyala baba aye ng'ate nga abamweta dada bansinga obukulu. So eyo ndi family gye nazaalibwamu era bali baidini ki baba ange yali muprotestant ni maama aye baje okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ate balokoike ekitegeeza ewe okulira mu bulamu bwa bulokole ate kayinzi gwobona nali mwononefu muzibu tusooke tulindeko tuke wano munkuze mu buto wano baali okoye baali bakristaayo mwatera okujanga nabo mu kanisa abakristaayo abayiti basaba nga beta bakristaayo bakatonda nga tetibasaba abayiti basaba nga babaawo batyani Katonda mona bena bali baidi Katonda ayibali bamugema ebiseera ebyo kubanga nze nga baba idi Bible nga ategeera Bible ayi nga atajja mu kanisa takunganda kwegamba aidi Katonda wakunga ine buli mwategeera ti baba akoze eki akunga ine ko imwe abaana tibabasindika nga kujja mu church zinga eza mwana go bakaka kujja mu church ate buti ba mama bona nga era tibajja bana ekyo mulina kyemwega mu muzaira ali eyo kyoli kolo mwana kwa uti womwene obatochenda n'omwana taja ate that is very dangerous. Most times into ebintu byetwega nga tuli bato some of us keep on developing. Now I can see how jana jetuli kujokwirako it might have been very hectic kubanga already you are blue nga obwa Katonda idi wabwe tuli bakulisitayo ngaye bakusomera nebyawandikwa nga nababikusomera obona nga bye bali kusoma tibirige magana nibye bali kola ate nga asome binamuyamba okola kyali kola ku bisawo. So tukobere otandise otyo okutegeera Katonda butinga nkali kutegeera kutuuka awo bwe nkwizaako inuma mu family yaife nti baba yaife yali munywi wa mwenge ife twakulanga tunywa mwenge nga tunywa malwa nanguuli tulifaanana muko awo
wazene wange bwekyali so ng'olwisi n'emmere I can't imagine ebyokulukuka bino yes bidye luvannyuma bwetisooka nkobere ki ekyabaleetera okuba mu mbeera nti omwana omuto onwa mwengo onwa malwala anti baba yali mutambuliramu ng'abaleetera oba era nga bw'aba nagwakuba ati genda nwako Jesus so obona obulamu bwe twalimu twakula nga tuyidi Katonda yes nze okujja mu kanisa nga nja ku Christmas olwo family mwena bagulire engoye ate nga ani akugulire mpegano ng'olinda muganda waliva e Kampala mutabani olugwe lwaje okuyidiramu lwaje okubya yoro ojo mukoba kunti oti munampasa ati jegabaire munempale eyo nkole ki kyensabiremu era yabo nato onumye aye nga ate ng'oli yalusibye munalugu kasito oyambe luyaka so tibo twajanga mu kanisa kwa 4-5 twasaba twena omwaka omulamba aye Katonda ono akyusa abantu be amina kubaawo ndiri nti woli kwenda tuje nga bwe nkobe family enene ebisomooza biba bingi yes nze okusoma kwali kudembeire mu kya 7 aye no once wavayo ngo basasula fees yosoma bulungi be wonera kwali kulwana engeri gye mwali abangi gye twali abangi ng'oluisi mama ng'atoba kuba obulo asomesa abaana bwe batafuniwe nawe yaate mamanda baba temutolanga ku bulo obwo baba yali tatwala bulo yali baba mulungi nga tatwala bintu bya mama wanga nze kiseera kinabaako mu kyalo abakazi mwena mwena mulima ku lwaimwe abasaada baba mu byaibwe bwe batuuka okukungula buli kyolimye waleeta mwene nakoba titola ku kilo 2 tola ku diti ebisigairewo ya taking in charge but he was a good father bwabanga omukazi amulekeire obuvunaanyizibwa yakoba nti nibyo ebyo byokoze n'abaana bo that was good mpegano nze primary nasomera mu masomero agasoma mu bibiina binasoma gasoma mu 7 ekyo ndikibona lwa sente ni secondary nasoma mu masomero agasinga ebibiina binakola ki lwa sente ze n'amasomero genajja ojja wasoma kansibire ndibona ojja wasoma bosoma bakugoba fees wafunenge wajja kusomera erindi wajja weyizeeyo bakugoba eno wave eno wajere so that is how you survived era bwe natuuka mu secondary natandika okulima ku isomero P7 nafuna second grade somero kyero nali ku Balawuli primary school okay bwe nvaawo najja ku Kyabazinga nasoma oba wiki daali 2 Kyabazinga college ekamuli okay wiki 2 ngavuga kagaali ovena ngantale ngolimu ovakola P7 aye ngavuga gaali ovena singena antalo idiyo ojja ku isomero ekamuli kagaali kakufa ku munjiro omwo watambula olugendo olwo kilometers nga 15 okuyira yowaka aye nali ye wiki nozanga 2 okusoma kwona kwanema gwachi sente aho twayira mu kuba matafali ne mutabani wange Samson Kawuzi yali amaze okusoma ye ali muvaka ya senior 4 ata abatesa mutabani wonga ate yamaliri amazo anti ndiko banti baidukulu baba bali bakulukunze balina n'abaana abaganize kayibona ate abaidukulu yesebo pegana awo twatandika okuba matafali ni mutabani yange oyo ngakola agabasa sulya fees mutabani wo titwakubaga kusula fees ne kyali kigendero kyali kyakufuna sente ndozanga nebyo okusoma mbivire twakola ekibiina kyaife kyeta bakalya muwuzi mukyale bayine nali banta bamu soko muze bakalya muwuzi bali yaki mpegano anti maina anti gaba kunensimu mpegano bakalya muwuzi nze mukyalo bandeta bamu mpegano twatula mu bamu twatula mu kawuzi ne kalyape tweyita bakalya muwuzi nga tuba matafali mwali nga bameka twali basatu ntinaga abaina asatu olwo bamu kawuzi ne kalyape twakuba matafali gaife mulio tumulingo mwali mutandise ekitongole kyakuba matafali nindi balabali kuba matafali nga bagezi bazibu nga basoma bulungi muna oyo Samson we yankobera akati yanko nziye mbaire esomero mbaire nima ku isomero he was a school dependent okulima nokwali ku fees we awereza bazimbi alima muna yantwala nese ndamatafali tikayitya maninga bana agona gabalekera nako anti kastangira okola ki
okusoma. So which means wali ni zeal going to school. Kuba buti omwana otobyo otyongo likubona obulamu tibi, most of them drop out from there. Ata jokola ati nga nemyaka gimugire nali mukulu ati nga nomule kutandisa omera. What? Na ajala atandika olima ku isomero mukono eyo. Nga bakuba matafali ku isomero okuba na akola bali tanga Bright Academy. Yes, ngali ya gani. Waliwo hotel. Nga uva mukono mutawuli wali bimuli awo. Bitiba jeta zipenyi ba hotel bajetani lyawo bagula omwana yakutole no ene kamuli yo ifinada yantu ale mukono nga yeje abala asomera. Okay, abazero bakiwulira batya nga ali kutwala akutole yo kwizera abazaire nga babiri ku nzina namala osoma sini yafongeza nkyalire ku isomero ngoli ku survival for the fittest ngeza ali idiyemba ngezira nanonya kwa fayo waliwo datuka iseera buti kasoke mbuze mama akuzala yazala abana bameka yatuzala abana 7 baliwo. Okay, that's enough burden not to worry about one person. Ate ng'omusasira mama wange ng'omusasira yes kuba yena ali mukazi yayitasomye nga tasobola kunina motoka nti ajja mukono kubona mwana so nze ngamba eyo eddukiro eryo lyonna lyakupaani wa siringi 2 okumala ewiiki ngoluma kuwata wa mpegano ebibiri ebyaliva mu paani nga buweranga kumpinga 10 wagula mlundola wata ayo tingandi ya 10 bwengulo gwe 10 ndi akumpa nano n'amaadi oli kwisomero ngali kwisomero ejja kutwala mukono byamala byakola bakwikiriza kwisomero nasoma wasoma oli watandika mu kibiina ki mu senior 1 mu myaka emeka nali n'emyaka 18 Otaseka muna. Kasi mbuze. Wasoma buti paka ku level ichi final. Woli buti. Mu social worker. A social worker. Yes. With a degree. Yeah, diploma. Oingire P7 senior 1 at 17 years. You can see the journey. Muna mbona abo ineze gwobona. Wow. So buti kwisomera ebyo byatambula bulungi up to when? Nasoma bulungi. Mpega ano bayida bango bakwisomera kwe nali nsomera. Ngoizi za kwachi zanti yagutegeera kuba oyinonolo omusango gwangobya neyango bayamala yankoba ate nagoba nti drach nagoba kuba tomato yaganda nga tukuze kiche kyaliwo najja kudomu yabo wala kuno na pasi wali otulimbye bali batufa okuba iwe wali prefect iwe nali assistant head prefect. Yes. Ngati basobola butakususpecting assistant head prefect abana babene ate nabawala bene batandika okweganiza buli omwe ayenda oyo omukulu muna ali ntibe naliko era bamala bakitegeera nti bwene nalinzira buzibu mpagano ebangobera kwisomera awo yali senior 3 dr nzoko wani mwabali bana okugamba nga buli mwala alingira buti nomusomusa yena alingira nali bubinga saa kwisomera nga banenda bwende I had that favor. Yes. Ngoma takubona uwona waje wayoza toyi era basigala nga mikwano jo. Wow, that was great. So bango bakwisomero awo nabona abonero kulya pani we bibiri bo bagoba wainawa nali mu hostel twinga ne hostel na hostel ayimpega yali mwene hostel edo umusado yali mukwano gwange. Wow, already wali namuko batinze ndi kuja sadu yakuba ati bawano ngere bango benga mu hostel ndi. Yes. Era bonna baona afuna isomero ndi nakola ki and that thing is always good to watuka mchifo. There are some key important people volino kutuka wawamba nadala banaba kirininga abakumi ata akaza ako kuno omwenge tikakoma even at school you could use to continue nakolanga ibuzo tintamire nga nokola ibuzo okolanga ntabire ngoba bitakoche ngati bamana kale aleni katuje ku break omusomba ida atunonole ebibuzo kwanza dadu wako omwenge bwobonwera omwenge kabiri walinga mu lupapulo olweru waliwo kala zedide ditategereka yakolanga atya yamala yabita atya tumusake kibumba katwire tovao. Well, welcome back from that little short break. Program tumusake chibumbe kajira maiso tulino musumba ASC Lwanga
Omupeacemaker ngotulina wano ne studios badage sedi kuona nti producer batu wanwe tuwamba okushoye omuntu owundi awo tweyongera yakatona nanamana wana tulungamya tubefunze cause bali kutandika ate tuje break ate joko timbutule so omusumba tutandikire wetu wako tubaire ku butamivu bwe nali ku nini ngakole ebibuzo ngokole ebibuzo era ndidukira bange makulala nga nina ecupa y'enguli mubibuzo era mwenomo twali mu play kunga ebibuzo byankeera kati kambuze bwasomanga ngondolo mwengogo ngambitegeera ate oyinza n'okweyagana nga bwe wali nga tonoire nga mbitegeera era nga bweningira nga toli excuse me kiboneka bwe wali nga tonoire nga tobakiriya nga ate bwonwa kiriya ala bulungi no because I know I don't need mu some of the traits that sort of kubamu omuntu nganwireko setani atubwayenda okuwamba omuntu yes waloza nti you're comfortable in the other side atenga it is a lie aya ate okukyukira so mubibuze byokolanga otya nakolanga bulungi wow tayira mu kukibiina wow ayembegano wano oyenza okutegeera ndokoka ntya nze okulokoka kwange oidi obulokole buno bana abali kutuula abali kutuula bwe bakwagana n'omwenge bakola ki nagwegana ngolo kuwayiriza gwani gwa musomesa nakoba nti gubayira ayi nga atenga nezeba ikola naye ni gwoli kwa yena idinti olukulimba ayi naye mali yankoba ati amazima gende ganimbye ayi oli mukwano gwange ambi era yasoduwa badeka nankotenda kuchira mu course wamala wade machira omwenge naguno anguno iririra wow era zino okukyuka nindoko kanofuka kyendi oloko iketi otegero kyakatonda mpagano okulokoka kubange eno era ino okuva wansi tutukuulire okuwaide okulokoka kindi n'okukyuka kindi wali abalokole bangi twinonole nga balokole bajja mu kanisa basaba era tubeeta bamulokole aye nga tibakyukanga okay nze gwe obona nalokoka omwaka gwa 2000 kyendowooza nti titwidi kulokoka n'eki botiza lokoma gwa 2000 nga ndi mu senior 3 ayina sigala tinkombako ayo okwatula nalimba mu nnimiro nendo osoko ndonole ku bantu izo kirabe mbononole ku oni ndonole ku omuboni wa Baba TV sawe okulokoka kitegeeza ki okulokoka omuntu alokoike omuntu ayatula nakamu aikiza n'omutima gwe yayatula nakamu akwetwalira obulokozi aya ate obulokole buno kiringa mwana azaalibwa nti omwana bw'azaalibwa n'omwagala taza bamuzairwa leero nga yali kwogera aba aliko ekikyamu it's a process n'obulokole bwe buli nti omuntu bw'omala okwatula n'olokoka era olina okutwala emitendera egy'okula bulokole wajanga okyuka mpola okyuka bwajja bwakula kyembaire ni kwenda ekyo so butinzi tujja twalokoka twakobanda okweke aya ate wasigazanga aliyo omuze gwokale nga buli kimere buli kyali kyakugema kikakusibira ayo koba oti ndi mulokole ayinga ebikola biri kusigala n'ebirala ebyo mpegana yige obo olina bwalina lya mulokole thank you gwendi gwenda oyogera naye buletirize kuba gwenenda ategeere abasinga obungi baidi okuba ndi mulokole aye kyenda twabakatisaako oba ifa abakibulira ekigambo nifo tukibulira obubi tujja okubulira nti okulokoka alokoka oje mu igulu ole yalokoka nga akulokoka kujja mu igulu nti ndatwire ndokeka aye adema kumana nti biki byobitamu biki byosayina okuba yadema kumana nti okulokoka alina okutambulira mu programs eda katonda byakolanga byenina okola yayendanga abantu yayambazanga yabasabira yajanga akyuka buli lwolokoko olina okwekutula kwemize emibi gyobaire nakyo butinze eme ndikukobera olina wombuuziza eme ndikutandikira nti nze omwaka gwali gwa 2000 yes lwali olunaku lwakuna tisobola kuidukira nakuda mwezi na mwezi ayi nti omwaka n'ogwo nalimba mu nnimiro nawuliranga bali kutendereza ku Miracle Center wa Pastor Musa eno mukono vile ebigembega noti olutuli mu holiday kyali kiwumulo okay bwe kulira bali ku senior what senior 3 okay naine embago yange nga ndi mu gubomezibu natambula n'embago yange paka mu Miracle Center omusumba Kironde Shalom ne yalimu lwasande lwali lwakuna kyali kyoto okay nayingira n'obugubbo bwange namukoba nti ndikwenda kulokoka sawa mekero lwali lwaigulo okay namukoba ndikwenda kulokoka yasabira kyavawa
tid katonda ati bweyandeta wow n'alokoka aye bwe namala olokoka nti wow era nali nga bonakuba oti akaana baakazaala iti kakula nali nakonera awo nga buli muze gunalina gunkagulina nakula kyavira kuki was there vayo okukoba nti begano omuntu waba taalokoikere ni kankobera bali tubona yes yetaaga okubaako omuntu ajja okumuyamba okutegeera katonda ekyokulokoka obulokoke nze bwemba n'omuntu gwensabiire nga muwatwiza obulokole mufollowinga era ife nze gwobona ni mukyala wange tutambula ebisaba byaffe bisinga twakyalira abantu abo twababuulira enjiri twayongera okubasomesa basobole okukyukira ala okuva mu kye babayiremu batambulire embala ya katonda nze gwobona bwenjire bwenajja tinkula n'abayiza omukyala wange n'afuna n'owokubiri tibeyoyinza otegera ati ndikuba kyakula ati kyendikuba nti olokoike oibi nti oli mulokole aye eriyo kyotubuusiza ngeno tukalituuka ano nti walokoka wamala wafunene eriyo emyaka watandika simya wano ng'oli myaka 17 already wali omaze okula ng'oli mu stage ya adolescent eriyo kyotuli kutubuusabuusa that stage you used to take alcohol buli bwona omwenge gulina engeri gye gukutuma okola ebintu munaze gwobona kayitali mwana mulungi nali mwana mulungi nimma wange yatandika okwebuza akati mwana wange onaboneka aliko obuzibu nga yali enza ntambulireko ayikwenda kujja mu basawa bone nti ngabona nga ndi awo nti oba bajeta batye nga tiza ati we ndiga ya mutomera nga tiza misango kayinali muntu mulungi abaze bama bamatu abachi obwana wa tali kuonona ngokuba aye yabachi bayonona ate kabiri yabachi mwana age yabachi so nze madose stage ti yankosa wali nga mukwenera mwenge gwangi kujja nga nefumuliro mbisi bwange najenera mbali Which type of friends did you have by that age? Twalina emikwano jabavuka ku kyalo ayi twali bantu twantwena jali mibi kuba twali bantu bitu nga zasobola kuwabula mwine bwe mwana wange omwenge ogwo bikibe gwaba tumanga kuba ndide musobola okuna fujo yabanga ni mwana muna abavuka bwe twalina twali ba fujo tetwali balwani nga tuziramize mibi nga olumalo okunwa nga tutwegolera waka nga twerambalira buti mama izawe yakoba kupunti omwenge gwesondi because dad was okay mama tiyandobera ku kyamwenge ereza muntu yandobera ku kyamwenge ndidukira musomesa bimutekisi oyo yalina luyambuuza twali wakeeyo yaleeta omwenge nanu omwenge yambuuza ate ayiwa osomali yakati wera ndikubalanga ayi wakano ekipa 24 what ayi nga ndi mwana musomi wa secondary Jesus. Olo isomero kicholi kweli. Olo nali mbala lesese. Ngojira kutimbala. Mbala le ne yife ya wano. Ya wano. Otuseyo tuyo kuba sente wali. Ne yanga kujja bujenzenga isomero ndigwa kubugwa mwena kanti ndakola buli mulimu gumunamba. Wow. Olo kuba na yendo osoma. Ba kwesigira bakuwa. Ngabamba. So yakuba ati osoma biseera ki engeri gyowuuta mu omwenge kuba nali mundize n'abandi nga bandidi nga wena bakutya wazira baala mu kibuga muno otula kudde n'empyaka gye ntaanuira muku era nga wazira baala eri muno gye batampula mwenge sente oli ng'oditolawa munaanini buti awo nga amaze osoma awo twali ku n'esente ng'omaze osoma level ki bwe namala senior 4 n'akola ebyange bino ebindi bisomye bukulu okay mbisimi ya wali bakunonya sente milimo kije wakola ngotola mu sente by then tidi ngowira munatumala bwe mfuna mukazi wange oyo omufuni otya omukyalo wange nipa kubanga wali munwe omwagainewa oba yenda yali yayitanwa yali mulokole yabati byokwefunira nali ndikono na mulokoleni mulokole gogwire mwana musawo yali mudwaliro mwana mwagana mutwaire bana bamuganda yange balwaire nini ngasula na muidiri awe mbale ndikwendawo ogwire mutwaire bana bamuganda yange balongo balwaire bwire muganda yange azirawo yes omwala yabona ke yajempa abana bale ngabana bantadadi ngalo okay ate ngabona bantadadi ayinga dadi yibaliyo dadi yibwa atuke enkera basa nukanga bwe baba wayiwe buti omwala ono omusawo
nze nga nkubi ni mukama nti banange omwalo oyo singa kisoboka yandibaire mukyala wange mpegano nga n'omwana yali ere yena ng'aliko bola ati banange omulenzi ono ng'alina keya y'abaana tutufiire ku ebyo aligira keya yasoka yaligira height yagaita bino yafuna mu kirala twayagana tuligalala nga twetwaire nini ebiseera ebyo nali nkola mu dignity owajja mu bazaire be did they welcome you baanenda ino ona kunasa okwojayo wajayo ng'omugeni mukwano gwe najja bujenga mukwano gwe nali nkola ni honorable zijani mu dignity nagema piki y'omulimu nabakwata nti njire mu field kakira najja kamuli bazaala mukazi n'ensawo yange ku mugongo ezakyo situire ezira kati nali ki nzira kino nakyo era bwe natuuka baba wa mukyalange yakoba mulenzi oyo mubwine wampisa abalenzi abandi babakunjira oyo mulenzi mulungi anti eriiso ly'omukulu w'olugano wakola ki yena yabanga agonyeemu so ntyo bwe nfuna mukazi wange oyo nali nkola wazijani honorable zijani n'asaba okulekulira omulimu nze mwene kuba olwo twali tufunayo sente twali ba volunteers yambuuza yakuba ati aye olikujja kuba na state nga bulina kandi ndijja kutandika buweereza yakuba ati aye ozira sente obuweereza bakutandika otandikira okuba n'endowooza ey'obuweereza anti developinga kitya nali mbaire ku eri wembuuse inumaawo nali mbaire ku mu bitongole nali mukalaka nze ngaaningira owantu ngasobola n'okukoba nti nze buli kyoyenda nkirina nga ali kujja wazijani wahona vijani nakola ku dignity I mean African wano bagitanga Act for Africa yali ngaawo nakola ku Act for Africa eyo era nakola bulungi n'omuzungu ebe yatukobabuuza who is this man ngaenda kuntegeera pepa wako wano nga ndi mulungi mpegano bwe mbaawo najja wahona libuzijani nakola nga tuyamba abantu abalina akawuka ka tasirimu tuyamba bamulekwa in that process watambulanga in different organizations mwalinga mu ekigambo kya Katonda mwalinga mu kuweereza bulungi ino aye ngaaliyo timuweereza nga ninze ndi yayengera ndi muno nga tebaidi ndi muno aye obalaga nti otambulira mu mbala ya Katonda era ngo pretendinga wabana nti Diana kyayenda kanefuule ekyo kyekobye nti bangi bali mu kanisa bakali kulokoka kubanzi nali mu kutitiri mulokole ngaye omuntu ayidi nti ndi mulokole iwe Katonda gosula naye wano okaina kukubri bwende ko mulimu ogwo naja twafuna enumba yali ya mukwano gwange nibita mbumbi iwe nani ni mukyala lange eka wamutola yotya ayene tola nalinze ampabuwe bakutrustinga bampo mwana yasima yakoba ati twajanga ni tuzane tulija kupa aye bali baditi oli mumi ngate babidi ni mwene nkata chiti batiye batomera abagala batiye batomera yali wa mukisa okuba nti you kept on showing it atenga musabi mukazi wange musabi abakazi abaliyo musabira abasada bayimwe omusada asobola okukola sala y'omukazi bwetufune enumba wetuba enumba yali kuva mu kitongole nga bafune enumba eyindi aye nga baligireka ku emyezi 3 nakuba nti nze enumba eno ndakuterera enumba eno ndakuba muno nga enumba n'ebisenge 15 aye nga aza mulima nga enumba twayisasulanga emitwalo 15 naye emitwalo 15 n'ebisenge sente ningi nayingira mu numba omwo nga tuzakirina kyo ebisenge ebyo nga tuzanike tutamba omulembe guno otambu bw'abampangisa era kyenakola oli oti wali olikwogera kyenakola nataye abapangisa nga basasula enumba n'asigaza nawo nga n'amaadi n'amasanyalaze ensaswire bwe tuweereza otegeera tulituuka bwe twalina mukyala oyo nakoba nti nali namba abantu nga ndi wahonalebo aye nga abantu abuli bandagaana baali banenda ino nga bakoba itoka atulambuula watuleka nakoba mukyala wange ntusobola wabalambula nga oba ekigambo kya Katonda aye ng'okaali kulokukira ngakaali Katonda ono nti ndi kudda wenakyukira kansaba obwire butumale era bunaatera awaayo
bwe ntandika okulambula abantu bano nga ate ndizenka ne mukyala wange. Obo oli mu myezi gy'esatu gye baabawa? Myaka 3. Ajja myezi 3 sorry. Okay. Nga gye ndimu olw'otamutemu napangisa nzira lunaku eraliikirira. Landlord office. Nawandikira UPL yalinga wansi awo. Mwedinda muno. N'abasaba tuwenga idagala Panadol Septrin. Muna proposal yange bagiikiriza. Wow. Nali ku favor. Wow. Batandika otuwa idagala ery'obwerere. Mukyala wange musawo. Twatandika okwidandaba abantu abo balina akawuka. Nga twidandaba opportunistic infections ayina kofu tumagenda ali malaria twatandikira awo begana abantu abatandikanga okungoba nga natandika obunange ekiyita abantu bano tibulwaire tisirimu ayinga ebirozo balina nebisinga kubakosa nga bakoba abaana baife tujja kubalekera ne bino bintuziza nakamukyala yange tenumba eno nene. Let us open up tuleta abaana abo twatandika okuyamba abaana nga muli kubesingira ku landlord office bala. Tuyamba abaana abo. Yes. Nafunayo omukyala ku internet okwo. Yampaako $2. Wow. Awo Katonda watandika okuyigulawo. Nafuna omukyala yali muna Uganda yali ku Miss Canada. Ayi nga ate muna Uganda. Yes. Ni mwana ngo mweta sebagala ayi nga bazungu ayi nga bayirugavu. Bazungu omulingira muzungu. Ayi nga babazaala misayi gyakyukireyo ayi nga basigaza enono yayigo. Baba wawe mwirugavu mama muzungu batwala basigaza amayina ga baba wawe. Bajanga bakyuka bafukira bazungu ayi nga amayina ge batuma geno. Ngoli ni sebagala ne mwine. Anti baba muzeyi butala yali weno. Yeah. Okay. So abana bawala abo n'omulenzi yo ba connectinga bali balina TV gye bali bakolaku. She was a TV presenter. Okay. Balagira ebintu bifu bitukola. Muna yetu abotola. Wow. Twatandika ofuna abantu abatwegayitako. Emyezi 3 enumba mwagitwalira. Mwagirida jawa kutimwa. Jawa kwa emyezi twayonga twabeterera emyaka ngebiri. Nga utiri ng'omusasula. Nga tusasulira la bulungi. Okay. Project yefi yakula. Twatuuka n'okufuna amaka gaife. Amina. Aya wona nga ali kukyuka kuba mulokole. Okali kukyuka. Aye nga mukanisa tubamu tusaba mutya wale bako. Aye nga tukali kukyuka nze nkyuka ntya. Ngozi activity mu kanisa de wali okola time ngo wali okola ki? Nga tulina. Nga tulina bye tukola munandeka. Aye. Nze okukyuka kwange wendi kwenda nsimba awe ino. Twila wenda boda kikandisigaza yakini. Najja ga mukulu wange ne yandeta. Mukulu wo ani? Bimtex. Musomesa. Okay. Yandete uwe ngandeta atero kundeta. Muganda wange oliwa idatwewe muku. Najja ne mukazi wange towamu. Uno yagana ba. Utikambuze omukyala eyali wasoda na mani. Yena ngayizo kuno wayi. Katonda wa mani. Muna kuolwo. Yes. Twanwa buli kika kya mwenge. Ayi tiddi bwe natuukaka. Ayi natuuka era nga ndivuga emotoka. Nga muli muno omukyala. N'omukyala wange babiri. Ayi bwe bwakya kunkina kwa mukazi wange namukoba nti tikaano omwenge. Tikaano omwenge. Oli kuvira ku ki? Gwakubisa bubi gwakubisa. Tigwambisa bubi. Ayi kuluna mukana kanti omwenge gunanuire ido gunakomyeko. Amina. Wakitukiriza. Nibwo gumbisa agumpunira bubi. Katonda wa maani. Kiki kyaliwo ekyo kyolowooza kyavira ku Katonda mwene. Abantu bangi no benzo. Katonda mwene ne yankyalira. Kubazi mwene nawulira eddoboozi ye ng'ako bwe nanu omwenge nda kufa. Amina. Era ndowooza nendera mu kuno omwenge nfa. Amina. Mwene yantola ku mwenge. Era ni mukyalo ni sawe no bebuuza bwe baba tyayima bakati ayi bwene bwe nazira omwenge ko twali ni foto y'abantu abakulu. Katonda yankyusa. Ate n'ekindi n'omuntu ali eyo nga tatambula bulungi mu bulokole. Ali ku TV huyo mukolo. Akidi bulungi nti ayina ensobi gy'akola.
kubanga omwoyo asigala ali omwoyo akulumiriza nze omwoyo ngandumiriza yakuba nti ayi bw'ofata otamira ojawa ekyo kyonka ekyantabulanga obwongo bw'ofata otamira ojawa nakuba nze tijja kufanga ntamire omwenge kakuleke so nze gwe obuno okulokoka kwange nkolerera igulu buli kyenkola nkolerera igulu otuusa otya mu church gy'oli mu ssaawa eno mpega hano mu church gye ndi mu nze neesitula mwene nakuba mukazi wange nkyalanga era yasabira mu deliverance yawe eye Bugembe namukoba nti nze ndi kwenda kuweereza na musumba Kawoya Moses osinzira kuki musumba Kawoya Moses nali mwidi kuva inumere ne omu ku basumba bendikiririzaamu n'omu ku basumba benenda ndoza nti n'omu ku basumba abaalokoka gatwalwanga be n'omu ku basumba buli omu gwe yali enze abe baba we mu bulokole era bwe najjayo nampoa nti ekindeese wano ndi kwenda kutandika buweereza wamutuukirira aye ndi kwenda obe baba wange era nviire wano kuba nali mbwidi buli omu ayenda okuba n'omuzaire omulungi omusumba yananiriza omusumba oyo yankozeemu omulimu n'abasumba 56 bali mu Uganda mu n'amakanisa okundikiririzaamu bakulembera mbe chairman we bititakosa kya chairperson kuba ndi musaada mbe chairman waibwe obonanga ayina omulimu gwakoze ogw'amaani otandika otyo okuingira olunaku olusoka ku katutti nti olukubulira ng'omusumba ku katutti nali mbayire kuira waninaku otya oli nze nali ku katutti okunga nkali mutamiivu kati olukunkweka ebintu bingi nno n'olwekyo tulikujja kumala tukwize sizo ngono omwenge ngo akatutti ngambuulira bulungi mukanisa laife ng'oli mulokole anti nga nkali kukyuka nga ayo oli mulokole nga nkali kukyuka bana waliyo okulokoka n'okukyuka bw'okyuka okyukira yalagedageda waleka buli muze mubi oleka obutamiivu wava ku bwenzi wava ku bukumpanya obulamu bwabuteraala mu Katonda bulize kongobe akatutti ako kanini okotya bakuko bajja oba wetumikiza watandikirawo wabonanga kigemeereyo mbe nini nga bayinza okubalero idoweereze muti wairaka awo nga tukali kitegeza wakwekaino omwenge guno nga n'omuntu wakuniza mu kanwa akasobola ategeera tino omwenge wakakwekanga otya nali muno mulungi nga tino ng'oli modernized amagezi go galina agabuzaabuza nali muno mulungi aye ng'oli okwekuta so banane butizi kyeni kwenda otegeeza bali tubona nti bwoba okuyika ekyokiraala tobanga nze eyali ajja okufa balowooza ati afiira mulokole era alijja mu igulu nga kumbe enjire mugeyeena awona wali obuzibu abwo nze buti bwe nakyukira irala era wali abali ebe twanwanga nabo nga baliko bati omusaada oyo twamusubwa mwansubwa nali muguzi mulungi aye nakyuka era mwena asaba mulokoke mukyuke Katonda ono bw'okyuka ebyange byali byayonooneka project dada yali yagwa naira ku zero nga ntambuza bigere ate nga idukira n'okufuna motoka twalingana dokwali kusaba n'ogula ennumba nga tusaba nze nasaba kyofunire mu Katonda kikumire mu Katonda nze nasaba nga tusaba ne mukyala nga tukwatwenda agula motoka aye nga tuziraire 10 tuzani tusuubira sente nga tuziraire gaali twasaba nga ne motoka tulina n'ekika kye twenda nga twatwenda agula Land Cruiser nga tuza kye tulina kyo aye nga tusaba twagoba n'abaana tumwide mulyo tusabe bana bwosaba Katonda akola amina oidinga mu myezi 2 nina mukwano gwanga Ivan kusaasira yena muweereza aye nga ansuna yakoba ati bijingo gundi bugembe bya yemu ati bansunanga nze Ivan nga ansunako yakaneze kubona boka ategeera ojota mu driving school mbo kujagula mutuka ngozawe ndikikubi ojire na kuikiriza mu myezi 2 ole yangu Land Cruiser mpya aka mu bondi aye nga timubonanga ku timu idino lwalero wali no kuikiriza kwali kune that face was big buli kye tufunye ifu tukifunye mu kuikiriza ne motoka gobona bya jenvuga wali we bambala simba kwe bambalikisa wabonanga ene life tidaji sobola kandokokera ne motoka eri kuduya tikwe wana zilero mvuga kanamba amina ayi bombuzi yajigula timuidi
Jesus. Ebyo ere waife bakati okasada ku Illuminati. Anti bayibyaga ibivo bana amavivi gano ka store saba waza kitasoboka. Amina. Amina. Yogereri omuzaira izizaya togere twire kubisemba kuba tutujja kwiza musumba kuba tunabya tubuse bingi nize dikukula yogera kuno omuzaira ali eyo nga ekigambo kisobola kumwizamu amaani abone basobola kuba buteri omuzaira ali awo nga ali waka n'omwana balemerera okwizayo abaana kubanga amasomero ko gatandise omuzaira ali tubona kubanga mulimu abantu obonanga they have lost hope nga azira kwikiriza mpegano ninze singa ndi ngoyo omuzaire zana ndiko binti butisayo okwikiriza kujja tikumpamu singa ndi ngayige practically aye butinze ndiganda ulo nti abaana abo yabampa asobola. Amina. Ninze bumbuza sayo ntese nditwala abana ku somero diriga mpinzo batindizira sayo aye nino okuyikiriza era ndinti oyo gwensinze era gwensaba alija akikola atera ndo mwana wa mkoboti olikuja kwira baba bulungi nasema ndi mpega nini oyo ali kumbono izo kubanga okulu nemitwala abiri oba atano nze abaana abange nsasula emiliyoni 15 n'ekitundu buli tamu simbolina abana bamaka obolina kunaba abandi nina kunabandi okay aye sente sayo ndizira aye ndinti katonda alina buli kimu kyova tutandise n'olwemba nakanti olwemba lwensinga okwenda ye byonna mu byonna olwangoma alina bina bitwetaaga. Amina. Wazida kyoweraliikiriranga ku nsi kuno ng'olina asinga abanene bonabona. Amina. Ikiriza bwikiriza ento yogo tusinza asobola. Wow. Katonda alijja akikukolera ate oba asobola okikolera nze ate olwiwe ate nga funa tuli baana be. Ayi waboneka ni otali kukutaawo mbera yakola odi buti omuntu bwotamulaga nti sente ndi kudenda alosanga ati oli ate obona kiria bw'osoma wano mu Ezeekeri 12:3 yes kuba nti bagambe nti bwati bwayogera Mukama Katonda nti ngenda kukomya olugero luno era teluliddayo nate teluliddayo nate kulwogera mu Isirayiri titwogera mu Isirayiri twogera mu ife bene. Amina. Olwo olugero lw'obwavu lulijja koma kasitoikiriza Katonda olwo olugero Diana olugero olwo lubaba kwogera kwe wayima. Amina. Eriyo kye bayirena bakwogerako ezira kye bamu eza buli omba mwogera ate aboogera nali obulungi era sigarayo aboogera tiboogera toli kubona toli kuwulira. Yes. Kyova Biblia tukoba mu Zaburi 24 nti tubona aboyina okuva obuto bwaife era eyogera Yakoba muri Yerusoga yakati abakabala batukabala mugongo guno ngoti nembago yentekola ki erime tuli bigongo giri bifunfugu. Yes. Batukabayire batwogeire ku batukoze buli kimu aya ate Bible litukoba nti olugero lilijja koma tibalijja kuira mu olugero ate eri bulambo olugero lw'obwavu kodi oba etofumbirwa kodi bana boti basoma ebyo bina bilijja kyuka. Nze liye ebintu bina dema wange nze ekyobwavu nakiroba niye mbati nzira nkoba nti nze dizira obuziraye alijadereta kitegeeza ki buli ndomba embakobaga wano nti omunwa mutonzi okuba nze ndi mwavu era ngoba mwavu oli kweta omwoyo w'omwavu era idakwida maamire mwiwe bwokoba nti nze ndi mugaiga ngayo zana enusu kikumi kya you're going to get money kasitoba n'okwikiriza omusumba nenda akobera abali eyo nti buli kyoyenda ikakuma vivi kiri mu Katonda. Tida akuba balinsasula tibafu oyinza omukobaike ku mavivi nze naika ku mavivi nga nfukamira omwami gwenina asaba Katonda muna kansembiyo kanumalize mukobe aika ku mavivi maiso ga kansembiyo kantumalize ido bona bayire ndigule enkoko yokulya omukazi yabayire katala ebugenda ngali kulamuze enkoko enderu namukanti mama wange bali kuseera enkoko yabwerere nini inze funa ibala lyo no negere otadagana nde rifo tusabe ati nibo tampe enkoko idala nonkobere bizibu byonkole ki nkusabire aye mweno lyo tolwire n'okulya ku nkoko oli kwenda agulira musawo nkoko bana mutajja kubasa ona kubali aku nkoko. Yes. Muide mu kanisa tusabe Katonda gwe tulina asinga byona wa amani. Amina. Nze ndagala ole ndogera kaki na kante ekyo kyoli mu kibi because it's the spirit which has led you ati nibo bali ligula ku nkoko yina ticha amulumye yina yakobya ate musumba okoze bulungi abantu abaida batusinagano nakanti bali kwenda nkoko kyokane nino esente ali kudenda ayina yakobya ati okoze bulungi eyandi nize yakati mutwele customer
nakati okoze bulungi bakobera obona omukazi abone koti azana sente nibwo omulingirira ayi bana bwali kwenda ogula enkuko y'emitwalo 3 jataja nakulya akanga tajirya nakujja ayi mbali kutwalira iseja walugo musumba sibula tu kuba abasumba tubamba mutabwike ng'omwoyo ali kuninda mwerabire ebirira tompaire kaseera kubuulira oyenzi bwatuwaye embuwa ebyange bana abali tubona ku Baba TV mwebalo lwakaseera kano kemutuwaire nife bani nini kati onindi bemubona amina nze ninzani ze namba ku Baba TV nze wena ngantaleere ayo oli kusiona yona ndi buti buli omu ali kumbo bana mwe bali kumpa mukisa guno okuba ku mukutu guno amina mukama batukolere bulungi mune bali kwikiriza kuida tushaliza ninze omusumba Lwanga Omupeacemaker okuva mu Peacemakers Church Wairaka omusumba wange Kawoya Moses buli kyobona kyendi nanfiire ekyo amwongera omukisa era bwobona teriyo wali ku bulamu nze nibwotane nyanze okuba musumba wange oti musumba munanini oyo guli ku mentaling yetaaga tuleta oluga so omusumba Kawoya Moses we balwo omulimo gw'otukozeemu musumba thank you so much oli bana okuba ne spiritual father mwenda ino nga oli kubona there is a positive change in you bana tubebalizenga irala so omusumba ankyusiza amina abasumba betulina bamaani benkulembera tulina Miracle Center ensangi tulina churches era bwe ntuukayo babonanga atuuse omukulembeze wayo ekyenze ni kujayo kubanga ndi biterekera for the next time that ministry that's so specific one bana mwe bali ino ndi musimu zadi bweni zakyogera okundanire ku sibula ku mukyala omukyala wange Nangobi Irene Lwanga abakyala ni tulina omulimo munene iwo okutuuka wano kuba bwe batenze owune nkulemesa omukyala njokola nje wakubenga nkikyusiza I love you so much you are oli buli kimwe kyange abana bange Jeremiah Marion Isaac Rob n'abana bangi Eileen mukama bankolere bulungi mwebale kumbeeranga wo mwebale kunsabiranga family yange nsabira ino tuyita kwongera okwogera oyita kwongera otegeera obuweereza bwange oyita kwongera otegeera byetukola ate bwenakulaga ku bantu betugire tugemaku ndaba nibenkulaga ojja kwenda oba meetinga amina thank you so much mama ku omukisa musumba n'abasigero bonabona abatulamukize omusumba bwali kuva wano bakwagane ku kyaki ki Peacemakers Church Wairaka Miracle Center munange otambula otuke Wairaka ku U-turn ogema ku mukono ogweno omusaada ng'ojeganga gema ku mukono omusaada ku kigire kiri awo kyene church efe eri kumpi wakatambula oti ojagana mu mesa waliwo n'ekipande kinene ino Peacemakers Church Wairaka Miracle Center tubaaniriza bwobanga olina ekikutawaana era tusabeko bwobanga olina obuzibu era tusabe tusabire abaali batabwike n'emitwe batereera maate yoka aliita mukamutwe kale nsumba thank you so much mukama akuwa omukisa agwirizeewo ife omukisa tugufune wano abali ku TV twidi nti n'abajja bukwagana mu kyaki omukisa bajja gutwala batukoba nti ekigambo buli bwoba okiwulire mana nti oli ku moving step ate bw'okiwulira kitemu nkola faith without action yo n'ate kabiri tekola so akikukobeire ekisinza okunsanusa mbirabirana akukobya ati omuntu ayinza olwokka nga takyuse why are you wasting your years and your time olitegeera olikoba oli mulokole ayi ng'olina ebintu by'olikola hidden olikoba oli mulokole olina amasavu olikoba oli mulokole olina obwibo bw'otaamu isajja walugono bw'ojja wa musimayi eriyo nako bandi mulokole aye ngambo alina abalongo bana next time omusomba tunaira twidda kubingizaamu abitunonere bulungi mumbeera oti neyo kati jek mu break tumusaako ekibumbaniza ekitambira gyane kajja mu maiso. Well. Omubani wa Baba TV munango oli mukalamu right now nkwenda that was our God is calling our only Omupeacemaker from Wairaka. I love that name. Aye tindi abamusomba namaze naidukira namubuza erindi apart from Lwanga kuba butize nanderi ya Lwanga ndera birendize Omupeacemaker galagandi oba yagogere tinira kuindukira cause when you hear about peace indeed you are all that even in your heart and you have peace. Once you create peace in your heart
buli kimu kiba kijja kutambula ngayo oba okyetaagisa. So mubeera oti neyo yes tukagira mu maiso nize kisambira Diana then ate kabiri ku ssaawa edinaira kwawo I'll go and join abantu banange gyenje okubanga nsiza bana nibwoba nga olemereirwa okujja okusaba yes bwoba ovire ku Baba TV nga program ize kutugenda noonya enyimbi mu byonna byonna byoli kusigala ng'onoonya batukoba nti ekigambo wookiwulirira omuntu ayinza okwogera ebigambo nga 10 aye obaamuku ekigambo kirala eri yabeera ali kunumiza nga ali kunkoba nti ole eriyo omusumba yafuuka omusumba aye yajja okulowooza kukulokoka nga ni bano si abagema abaana babarepinga buti bano abatambula mulyango ku mulyango mbu ali kujja kubulira gwe yali agemye kabiri ali kwenakozesa at the end of the day yakuba endulu bamutaasa yava yamusonka mu olwala ati iwe oida kulokoka buti buli atambulanga mu kwiba mu kujanga akimusigala mu kigambo kira kyonko oida kulokoka yajja okweyagana nga kijja kimupushinga yalokoka yafuuka musumba yajja okufa nga musumba alina olukullo musumba oyo mwerabe next time ndakuba mbuleta yajja okufa nga asigaire nga musumba that is how God works mysteriously. Oyinza olowooza nti baida kuleta ku lusedi nti oba edda kubona TV nti oba okulokoka Katonda edda ava yakobe nti lokoka owulira oba ozinga ino. It is only a matter of time. Nti ayiwa okitamu nkola one day one time oida kuvaayo ngolo okukererala. So mumbero neyo atujja kusoma mu Psalms 82 kanirako mukalitiko banti I have said ye are gods and all of you are children of the most high God. Kalitiko banti iye mwene Katonda gwe tusinza gwe tutendereza asigala Katonda tumweta baba waife kubyamu akafaanani nga kyendi buti oli mukulu oli kubona kubyamu akafaanani weringire ku kuwali einuma ngoli eyo ngoli ni babawo. How did you used to relate with your father to provide that? Mzee kisambira ndulira era bani bananga bayidi okuba ati Diana kusende da mzee ni yasinga inodifunako because I used to have that relationship with him. Ngandi didn't is the provider. However much bangobye fees bile bizirawo twali bangi ngabana munana ngefuna neyo ayenzinga ebyange I have to make sure I get what belongs to my atukobanga nti muna if muli kusoma nzira byabugega byenja kubawa ekyogega kyendi bawa kya isomero ha my dear yali oti asindisa time nzenga bango fees I don't bother muntambule nje wakanje ngoleki nganje na mutyambirira because he is my father. Eranga bwembonanga esente diri kudema buli omwali ali kugira nga musumba baire wanu bwako byava mu isomero yajambule nali ku spaya naba ku Main Street naba ku ekirinya naba ku Simayi walupa East naba ku walupa West bina nanga trying to forge a way out. So mumbero tineyo I kept on to that relationship with my dad. Era mu baba basasuliranga fees I was the first kubatandikira ku sasulira banguliranga uniform bangulirenga ito. Why? Because I created that relationship with God. Iwe alwona vayo wasala wamana nti Katonda ono niyata kunsi ndi mutwalanga baba nze ndi mwana. He is the father and you are the son. Daloza nti oli mukazi for you're the daughter, you're the whatever it is fena mubuwereza bwa Katonda mu Katonda atutwalanga abaana. That's why the tidura chakose chikambe echo the son ayenga kitegeza kirala echo. So aliko banti ni Katonda ate ni Katonda ni babao iwe ni wo omwana alirating ni Katonda oli kupita muzira school fees nzira kino go to your father omusumba akobya ati buli chofu na Katonda kikumire mu Katonda ayo okifunye mu Katonda last time yakufunira school fees aya atakabiri time eno olwoko yakufunira mu bwangu waloza ati nolwalo nekirala kyakuma vivi. There are miracles ebyamagero biriyo jakuma vivi. Go back to that relationship you had with your father when you got that first miracle, when you got those finances, when you got the job, when you got this, and cry out unto him. You are a child of God. I am a child of God. Atecho more so nga walokoka omulokole ng'omusumba bwatukobye tujja twalokoka etwade machuka twasigala nebyo ifeno twali nekigere kiryeno twali na side deno. When you put two different things in atibigemagana they cannot work together. Tosobola kutala stand ni Katonda aloza nti ojja tambula nebyo. You either fall this side or you either fall this side and go with that one. But ebindi biri kudema because you have refused to shift this leg and put both legs kusaidia nendala. Udi abantu walikoba amajisimayi bogata muchibo chidala gona gayiko obo kola losi kubanga
oba togavaluwenze aye bw'oba gavaluwenze gona gasobola mu kibe ekirala ekyo gadema kuyika wadema wakola losi ate wakola magoba. So mundange program tumusaka ekibumba Shadrach ajja tekera ku some of the Christian events. A lot of things are happening. I right now zena kankole chikanu muke kuzena jinsinze. I praise and worship. I need the presence of God wherever I am. Kama akuwa mukisa. I know you are blessed. Every Sunday morning you will be blessed. Era bochitwala. Just create peace in yourself. Things will work out. Katonda tetale no kwenda ate kabiringa odi nti buli wabambizibwa ebinjino wasaba wamukowola. You rarely see him. Bobi vak yabo nabo nango bivire kunga you're not over pressurizing what it happens. Why? Omuntu alina obusungu, omuntu alina kwegamba embera gyo lukutawo nga olina mukambwe. Will anyone come to you? Nali kuona nti oli mukambwe endala eri kulumaja kwisa kukyali na kitwala akiwuuni. Ayi wakulingira ngo oli mu mbere yetakisa mbutufu ngo oli bweto waze. Some of us we go over the things because we cannot hold. Ayi buli bwekakana waikiriza embera. That is when he raises up and provides for you. So rent yali kusumbuwa, school fees, business ringandishi. Go back to our fathers of Kamide, of know what you want. And once you get it, cover it with the blood of Jesus. Meditate onto the word of God and all will work upon. God's timing is the best. Olina gwa wala ya lumukane sente yabula oli awo sente dange ichesoniwe ekisera bwali badifunye. He will bring back what chomubanda. So mubero tinaye mukama akuwa mukisa mbendeza a lovely Sunday. May God bless you. In Jesus' name, amen.